Parlamentu Nasionál fiar katak prezensa Xefe Estadu José Ramos Horta iha kazamentu sivíl Bela Gailus ne'e ho partikulár. Segunda-feira, loron 22 fulan Jullu tinan ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hato'o espetativa ida-ne'e, hafoin mosu pró-kontra kona-ba kazamentu entre feto ho feto ne'ebé virál loos iha média sosiál Facebook, no prezidente sai sasin ba kazamentu refere. Reprezentante povu ne'e espera prezensa Prezidente Repúblika iha kazamentu entre Bela Gailus ho Iram Said ne'e nu'udar pesoál, la'ós reprezenta nasaun RDTL. Tanba tuir sira, Xefe Estadu nu'udar ema umanu ida nia bele foti desizaun saida de'it iha nia moris no la iha ema ida atu halo intervensaun ba ninia atividade privadu. Hanesan prezidente karik la'ós ba viajen ba ne'ebá atu asiste ne'e. Ha'u ne'e hanesan pesoál karik, hanesan, jadi ana kasus José Ramos Horta maka ba nia asiste. Buat partikulár ida. Maibé hanesan prezidente, ha'u ne'e la iha mandatu ida husi órgaun soberanu ne'e atu hodi kompeténsia ba fali atu asiste ba asuntu privadu, ha'u ne'e. Prontu, ne'e hanesan buat ida estrañu, ita hakfodak duni, tanba buat ne'e sá tan be, ita-nia maun be José Ramos Horta ida, hanesan ba, nia mós asiste, mas nia ba la'ós hanesan prezidente. Nia ba hanesan pesoál, entaun ne'e buat nia direitu ida. Nia bele ba asiste ne'e. Maibé, nia hanesan predikatu barak-barak. Derrepente nia mosu ho asuntu ida hanesan ne'e, ema hakfodak fali ne'e. Ema hakfodak. Agora ne'e jornalista mós pasti hakfodak. Hakarak fali mós tau. Prezensa Prezidente da Repúblika iha mana Bela nia kazamentu, nu'udar pesoál, nu'udar ema privadu, Señór José Ramos Horta bele deside saida de'it mak nia halo iha nia moris, iha nia vida, la iha ema ida intervén. Maibé, nu'udar Prezidente da Repúblika, 99% povu vota ba Prezidente da Repúblika, sai Prezidente da Repúblika ba Timor tomak, Prezidente mós iha devér atu asegura kultura, lei, no Igreja Katólika, 90%, 99% ema katólika ninia fiar. Ne'e duni, dala ida tan Prezidente Repúblika nia pesoál, Señór José Ramos Horta, la iha ema ida atu intervén, la iha ema ida atu manda. Maibé em termos de Prezidente da Repúblika, nu'udar ema katólika, nu'udar ema timoroan, tenke asegura, garante kultura, fiar povu Timor Lorosa'e, ne'ebé ke 90% e tal fó fiar ba Prezidente da Repúblika atu bele lidera ita-nia nasaun ida-ne'e. Tuir lei igreja nian, lei Kódigu Sivíl no tuir kultura Timor-Leste nian, kontra prátika kazamentu entre feto ho feto ne'e. Nune'e Bela Gailus deside ba hala'o kazamentu iha Darwin, Austrália. Tanba Austrália mós permite ba kazamentu sivíl de'it, ho objetivu atu fó legalidade ba sidadaun sira, tantu feto no mane bele trata nia moris. Nune'e sira na'in-rua Bela Gailus ho Iram Said la simu sakramentu kaben iha igreja, maibé iha rejistu sivíl de'it. Tanba iha Austrália eziste duni kazamentu sivíl entre feto ho feto, no mane ho mane, nune'e pozisaun husi uma-kreda nian klaru hela. Portantu, Bela Gailus ho Iram Said realiza kazamentu sivíl iha Darwin, Austrália, iha loron 20 fulan Jullu tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.